Continuiamo ancora con i Beatles, con un altro brano molto particolare loro, in un arrangiamento sempre particolare. Quando abbiamo pensato a questo progetto, la cosa difficile vi assicuro è stato scegliere i brani, perché dopo la prima scrematura iniziale nei Beatles c'erano almeno 30 brani e non sapevamo cosa togliere. E questo no, questo non si può togliere. Per cui il concerto prevede circa 45 brani, io ve lo dico. Se domani andate a lavorare, prendete un giorno di riposo. Come Together.
non sbaglio era il 1962 o 63, però la storia, non me la sto inventando, è vero, narra di John Lennon e Paul McCartney su un taxi che incontrano Mick Jagger e Keith Richard, grazie, ha studiato anche lui. Mick Jagger e Keith Richard che stavano chiamando un taxi, allora si fermano, li invitano a salire sul loro taxi e iniziano a parlare. A un certo punto Mick Jagger chiede a Paul McCartney e John Lennon se non avessero un pezzo da dargli perché non riuscivano a trovare un singolo. Sembra che John Lennon non fosse proprio così simpaticissimo nella vita reale, per cui gli rifila un pezzo che secondo lui non avrebbe mai avuto successo. E in realtà è stato il primo grande successo dei Rolling Stones, tant'è che anni dopo hanno deciso di riprenderlo anche loro. Il titolo di questo brano è I Wanna Be Your Man. I see you redder and I wanna take it black. No colors anymore, I want them to turn to black. See the girl on the flight that's in that summer glow. I have to turn my head until my darkness goes. I see a line of cars and they're real painted black with flowers and my love will never come to pass. See people turn their heads and quickly love away. Like a newborn baby, it just happens every day. I look inside myself and see my heart is black. I see my red, I must have it painted black. This thing happening to you. If I turn up enough into the sin and
score. I wanna see the sun burning up from the sky. I wanna see it faded, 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 faded black. I wanna see it faded, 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 faded black. I wanna see it faded, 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 faded black. I wanna see it faded, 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 faded black. Thank you very much. Spesso capita che le band più aggressive come sound, quando scrivono delle ballad, scrivono delle canzoni meravigliose. È il caso di questo brano che io personalmente amo tantissimo dei Rolling Stones e credo che sia uno dei più bei pezzi che siano mai stati scritti. Il titolo di questa canzone è As Years Go By. It is the evening of a day. I sit and watch the children play. Smiling faces I can see, but not for me. I sit and watch as years go by. My riches can buy everything. I want to hear the children sing. All I hear is the sound of rain falling from the ground. I sit and watch as years go by. It is the evening of a day. I sit and watch the children play, doing things I used to do. They think I knew. I sit and watch as years go by.
Thank